On va sécher. On va passer 3 fils. Yon verde, yon blanco, yon rojo, yon blanc, yon vert, yon rouge. Pour prise, tira, litro, falso, pase. Agora não compliquei. Arrivé là. On va faire même comme cette sphère là. Mettez un fil. Mettez 3 fils. Comme cette sphère là, c'est bon. Fil rouge là. Et phase, desculpa, phase et gown, tierra.
A fe nou e san m'a fe ala. Di gen 3 bon. Net la sempre. Net la, ou ka mette n'importe kote nan prise la. Ok? Ou ka mette phase la tou n'importe kote nan pati sa yo. Men, tire la, garon nan, se nan mitan. Se nan mitan nap mette la. Ako sa. Sa ap nan mitan. Ya.